Croeso chi gyd, mae criw Colli'r Plot yn y Sesiwn Fawr. Ie! Wel, dych chi gyd yna eblaw amdana i. Dwi adra am fod gen i blinking Covid. Dwi wedi stopio crio wan, dwi wedi sychu'n rhywun, a dwi'n teimlo'n hapusach am yn bod ni'n cael trafod llyfrau efo'n gilydd eto. Dwi'n dall bod na gynulleidfa yna mod i ddim yn gweld chi. Ond os ydych chi'n newydd i golli'r plot, mae gennym ni Aled ein dewin technegol yn y crys ti coch. Manon Steffan Ros ein diwies o dŵr. Sian Norddi y consiriwr geiriau callach na'r gweddill. Ie. A Dafydd Llywelyn. Ie, fi di'n ofalus. A fi Bethan Gwanas. Dwi'n mynd i drio cadeirio a dwi'n gweddio bydd y weiffau mewn bihafio. A mae Sian eisiau atgoffa bobl, os ydych chi newydd i hyn, rwtlan ydyn ni. Peidiwch â disgwyl rhyw drafodaeth ddwys ofnadwy. Just sôn am lyfrau a malewyr dyn ni, felly gobeithio newch chi fwynhau. Ond i ddechrau, o'n i'n meddwl bod os oes na bobl yn gwrando arna ni, Manon ti'n i dda am ddisgrifio bethau. Fedri di ddisgrifio'r olygfa neu be di'r set-up fanna yn Dŷ Siamas? Oce, da ni yn ystafell fach i fyny grisia. Ti'n gwybod ystafell fach i fyny grisia? Auditorium. Yr auditorium. A dwi wedi gweld band da iawn yn ystafell yma. Da ni ddim yn mynd i ganu can, diolch i ddiw. Ond, ia, mae yna lot o seti piws gwag ymlaen ni. A mae yna bobl ar y seti gwyrdd ar yr ochr. Helo, bawb. A mae Geraint, fy mab, a myneddgar i fyny fanna, reit yn y top, gadw llygad ar ei fan. Ac mae'n braf, ddim yn rhy boeth, a dim sŵn o'r tu allan hyd yn hyn. A mae'r gynulleidfa'n hyll. A mae Dafydd yn insultio pawb reit ar ddechrau fel arfer. Mae yna 15 ohonyn nhw. Beth bynnag. Nawn ni gychwyn arni. O'n i'n meddwl sa'n ni'n dechrau fe be mae pawb wedi bod yn wneud ers tro diwetha, wedyn sôn am be da ni wedi bod yn ddarllen, a gorffen efo sgwrs am Marion Eames a'i llyfrau, achos mae'r pwyllgor wedi gofyn i ni wneud. Iawn? Felly, Dafydd, lle bod ti'n gyrru pawb o'na sydd, be ti wedi bod yn wneud? Dwi'n bod yn darllen James Patterson by James Patterson. So rwy'n wedi darllen y llyfr yna? Diolch at hynny lli. Di'n asiant i ddim. Di'n asiant i ddim o fodlon. So rwy'n darllen llyfr James Patterson? Mae'n debyg iawn i lyfr Stephen King on writing. Rhyw fath o benodau byrion ydy o. Yn ôl rhain hanes i fywyd o. O hwnna'n dda iawn. So ni'n cymell rwy'n i ddarllen hwnna. Lloerig gyn Geraint Lewis. Fi wedi dechrau darllen hwnna. Yr unig beth ydy, does a ddim unrhyw fath o atalnod llawn. Does a ddim penodau. Felly fi strygl yn bach achos dwi ddim yn cofio lle dwi wedi gorffan bob nos. A wedyn pan dwi'n mynd yn ôl to diwrnod wedyn, dwi'n gorau dechrau o'r dechrau. Felly dwi dal am 6. Ond dwi wedi darllen ar rhyw 10 o weithiau. Ie, na cwbl. A llyfrau Manon Eames, neu Marion Eames. I merch i di Manon Eames, de. Ie. Marion Eames. Nw'n ni drafod hyn nes ymlaen, ie? Ie, o'n i ddim os o ti sôn am beth ti wedi bod yn neud, ddim just beth ti wedi bod yn allan. Beth ti bod yn neud? Dyn ni'n wedi clod a hanes di. Beth ti bod yn neud? Dwi'n wedi neud rhyw lawer. Dwi wedi bod yn diogi dipyn, ges i wyliau rhyw bythefnos yn ôl. Nes i wneud yn dyn, nes i llnau tŷ. O'n i'n di wneud ys y 10 mlynedd. Ffeindio lot o gyrff. Na, nes i ffeindio lot o lyfrau. Na, dwi'n di wneud dim byd llawer. Dwi'n bod reit diog i fod yn onest efo chdi. Hanes y mywyd i chdi. Diog a tlawd. Ond ti dal i weithio'r casualty? Nac, dwi. Dwi wedi gadael casualty yn hyn. Do. Dwi wedi symud o casualty gwahanol. Ti'n gwybod yn iawn lle dwi wedi mynd. Felly, beth am symud at Manon a gofyn beth mae hi wedi bod yn neud? Wel, sgriptio pobl gwm i chdi. Dwi wedi dod i gyfnod o orffan lot o bits bach gwaith. A dwi wedi cymryd amser i drio sgwennu nofel newydd.
Ac wrth gwrs mae'r amser wedi dod lle dwi fod i ddechrau wneud hyn. Ac yn lle dwi'n mynd ar Twitter, a dwi'n llnau'r tŷ, ac yn neud bob ddim heblaw wneud be dwi wedi bwriadu wneud. A mae'n rhwystredig iawn, achos dwi'n teimlo fatha bod fi wedi rhoi lot o bwysau yn y fi'n hun. Dyma pryd ti'n mynd i sgwennu y nofel yma, dyma di'r amser, dyma di'r gap o amser ti'n rhoi i chdi dy hun, a dwi just ddim yn neud o. Dwi'n meddwl bod fi'n gweithio lot gwell dan bwysau yn anffodus. Ond hefyd ges i wyliau, nes i fynd i'r Eidal, oedd yn lyflu. Ond nes i fynd yn sal ar yr aeroplan, so dwi wedi chwydu ym mhob cornel o Naples. Pawb yn hapus i glwad. Chi falch bod chi wedi dod i'r sesiwn yma i glwad hyn? Oedden ni fod i recordio'r bennod yma, rhyw wsos a hanner. Na, ond ar ei Manon ei bod i'r isaw, ar ei anfon text at ni dweud bod i'n ei gwely. Sorry, boys. Na, ma'n iawn. O'n i wedi llnau tŷ a bob dim ar gyfer y sesiwn. Sian, be ti wedi bod ni? Dwi wedi cael teulu'n bod yn drafferthus iawn yn bod yn sal a falle yn gwandio mewn sbytai, lle mae lot o amser wedi mynd efo hynny. Y darn ola sgwennu dwi wedi gwneud ydy cerdd am Abati Cymer. Plug gwan fydden ni'n darllen hi yna pnawn fory. A mae yna rhywbeth o ti Manon wedi sgwennu i mewn cymeriad. Nes i fod y rhan yna fa. Dwi wedi mwynhau, da. Dwi wedi mwynhau mor... Nath nhw efo ni wedi sgwennu sgript i sioe fer i blant am Sant Cadfan. Ac o'n i'n meddwl i ddechrau, mae hwn yn mynd i fod yn anodd achos am lot o ffeithiau. Os bod o amser mor bell yn ôl, am lot o ffeithiau. Ond mam bach dwi wedi joio. Dwi wedi mwynhau yn fawr iawn wneud yr un yma. Ac o'n i wedi gwneud yn cynt i'r un cwmni am Lloyd George ac o'n i wedi ffindio hwnna'n lot anos achos Mae rhai deulu fod dal y fyw tan mae pawb sy'n perthyn i Cadfan Sant ydi. Ia, dyna fo. Ia. Ia, dwi'n wedi gweld hwnnw. Dwi'n hyd yn oed wedi gweld y sgript, so dwi'n just edrych ymlaen i hwnna. Hwna fi. Bosib o'n o delay, ond o'n i yn mynd i ofyn i Sian egluro'n union beth sy'n digwydd yn Abati Cymer. Mae'r rhan o'r brosiect yn Esgobaeth Bangor yr Eglwys yng Nghymru, lle dwi'n far preswyl, a Llwybr Cadfan di enw fod dwi'n cael sgwennu cerddi am lot o'i dwysi rhwng Tywyn ac Ynys Enlli dros gyfnod o 19 mis. So dyna di'n nghyfraniad i iddo fo. A cynnal gweithdai, so fi sy'n cynnal gweithdu efo plant Llanilltyd diwrnod o blaen. Oedd y sport, oedd nhw gret yn yr Abati. Ti wedi bod yn gwneud gweithdai neu rhywbeth tebyg, Aled? Dwi wedi bod yn cynnal gweithdai bodlediadau, a dwi hefyd wedi comisiynu darnau llynyddol, fideos llynyddol, sgwennu ar gyfer y cwt creadigol y prosiect nath Manon a Sian cyfrannu ato. So, gaethon ni fideos gan Patrick Jones, Hanan Isa, sef bardd cenedlaethol Cymru newydd, cyn iddi coeddi bod i fod yn bardd cenedlaethol. Nath Marion Eain Jones cyhoeddi darn hyfryd am sgwennu tomau a cymeriadu. A wedyn oedd yna darn hyfryd gan Mererid Hopwood hefyd amdano barddoriaeth a cael ysbrydoliaeth. So oedd hwnna'n rili neis. A hefyd dwi wedi bod i ffwrdd bob penwythnos yn y campafan newydd, a dwi wedi bod dramor dros yr Afon Gwy i Meri Loegr. Wyt ti'n aros yn y campafan heno? Fi'n credu bydd yna rhyw maes parcio yn Dolgellau yn rhoi lan gyda fi am nhad yn y campafan heno. Mae gennym ni faes carafana fyny'r ffordd yna i'n dweud. Dwi'n methu bod yna beth bynnag. Ond mae... Tylera'r hyd yr hyd. Ond mae Geito Dafydd yn aros acw. Ti wedi deud wrth pawb pan? O'n wedi dweud. Ti fod i ddeud pwy ydy dy gwsmeriad di? Ti fod i ddeud pwy sydd yn aros yna? Wel, Ie, mae e fod. Dyma'n... Theresa May. Prifeidd sgynna ni, sori. Neu, dim yn prif lenor, dio da. Ydy Geito Dafydd, ia? Ydy o'n brifardd? Wps. Oce, prifardd a phrif lenor sy'n aros efo ni. Nö, gei di. Sticio i dy leipau, Aled. O ia, a fi ofyn i fi'n hun, beth dwi wedi bod yn neud. Diodda efo Covid.
A sa chi'n meddwl bysach sa'n ni'n gallu gorffen y nofel dwi'n gweithio arni, ond di Covid, mae'n troi'ch brens chi newid, dydy. Wedyn allai sgwennu beth y byr, fatha colon Herald neu rhywbeth, neu sgript garddio, ond nofel, trio gorffen nofel a gweithio allan sut i gael y diweddglo perffaith. Angofiwch o. Felly mae'n bosib fydd y nofel yn hwyr. Eto. A hefyd, fi sy'n holi Carol Lewis ar gyfer barn. Difyr. Dwi wedi dweud o blaen do. Mae hi yn gallu sgwennu nofela mewn chwinciad. A mae'n neud i fi deimlo'n uffernol. Ond mae'n cadw'r syniadau ni ffen am fisoedd os na blynyddoedd. A wedyn mae'n mynd, a jyst chwtio fo gyd allan. A mae'n dod allan fel am wyn elai. Llenwch y bylcha. Oeddech chdi'n holi hi... Sori, os o'ch chi'n gwrando ar y podlediad, o'ch chi'n mynd gweld y stimio ni. Oeddech chdi'n holi am drifft a seed, neu un yn benodol, neu just yn gyffredinol? Yn gyffredinol. A digwy bod, ynddo, tra ni'n aros i chi fwynhau eich hunan yn y sesiwn a dod i'r Dŷ Siamas, darllen drifft yn yr hael o'n i. Felly, megis dechrau dwi wedi gwneud, ond o ma dda. Ond dydy clawr drifft yn fendigedig. Dych chi'n weld o fanna? Dwi'n meddwl bod o'n hollol hyfryd. Sy'n arwain ni at beth ni'n darllen. Felly, na i ddechrau fa, Aled. Be ti wedi bod yn darllen, Aled? Okay, so fi wedi darllen Welsh, plural, so Essays for the Future of Wales, so wedi olygu gan Darren Chetty, Greg Mews, Iestyn Tain a Hanan Isa. A hwnna'n diddorol iawn amdano pobl o gefndiroedd wahanol a sut maen nhw'n teimlo'n Gymreig a sut mae'r cefndiroedd nhw yn hala nhw i fod bach wahanol hefyd, a sut mae tyfu lan yn fod yn wahanol hefyd yn gallu dod â chi mewn i Gymreigdod. Mae'n mor ddiddorol o ran cefndiroedd wahanol. Oedd rai stwff o'n i ddim yn gallu uniaethu gyda o gwbl. Oedd Martin Jones, Resib. O'n i ddim quite yn cydweld rai o'r pethau mae Roald fe'n gweud, ond oedd rhai o'r trethogen yna jyst yn anhygoel a rili wneud chi'n meddwl amdano Cymru heddiw a'r holl wahanol bobl sy'n byw yn Cymru. So oedd hwnna'n diddorol iawn. Hefyd, fi wedi bod yn darllen Asian Da, gyda ni llun, gyda fy mab i. Oedd mae'n rili joio hwnna, rili joio. Ni jyst yn dod i, fi credu pennod hwnna nawr. A fi wedi dod yn fan mawr, credu, o Annie llun, o ddarllen y llyfr yma, jyst y ffordd mae'n ei chwarae gyda geiriau, a fi'n credu mae'n glefod iawn, so fi'n credu mae'n ddau lefel i'r llyfr wrth darllen e. Hefyd, fi wedi bod yn dipio mewn y mas o Can Cymru, y mynyddoedd gan Dyma Prysor, jyst achos bod fi allan yn cerdded lot fwy nawr fi'n credu, so mae hwnna'n diddorol. A wedi fi newydd, fi'n hanol Bedig Tân gyda Dyfod Edwards, sy'n, hwnna'n dda, hwnna'n dywyll, mae'n dda, ond yr unig peth o'n i'n twmlo gyda'r llyfr, y llyfr eitha trwchus, mae'r ffont yn rili fach, a amser ti eisiau darllen ti fas yn yr hael, mae ddim yn gorau darllen ti allan, sef yn y tywydd yma, so fi'n darllen hwnna gyda nos. Mae yna 3 o bobl na fi gyrraedd yn hwyr. Dim bod ni eisiau codi cwilydd arnyn nhw. Be di'ch enwa chi? Ni'n cael cwyno amdano chi. Hold on. Catherine, Betsan a Leri. Na ni. Mae rwan yn 20 munud wedi 3. O'n i'n aros yn bwyd, sori. Na ni, mae'n iawn. Be gafodd chi? Chips, gret. Na, chdi. Rwy'n chi'n sŵn wrth fyta, iawn. Ga i fynd ar ôl y busnes ffont na? Ie.
Dwi'n meddwl bod hwnna'n ofnadwy o ddifyr, achos dwi'n teimlo, os di rwas di dewis y ffont am un hywir, mae'n gallu wirioneddol effeithio ar y mwynhad i'r llyfr. Achos dwi'n gwybod, mae gen i lyfr ddoth allan ar bapur sgleiniog drud, ond oherwydd bod y papur yn sgleinio, oedd o'n brifo llygu drwy'n. A hefyd, do'n am indents, a indents ydy pan ydych chi'n mynd fewn o gyfer paragraff. Felly ydych chi'n edrych ar y dudalen, a mae jyst gyd yn sgrifen. Dos am caps. A nes i gysau'r llyfr, a nath o'n gwerthu dda iawn, a dwi'n synnu dim, fod yn onest. Ond sgynnych chi ryw beth ynglyn â ffont, Dafydd, Manon, Sian? Dwi'n ffysi efo ffont, fedra i ddim sgwennu rhywbeth mewn Arial, enghraifft, na. Swn i byth yn gallu Ti'n sgwennu'r sgrin? Ia, na. Ia, na, dwi ddim chwaith. Mae'n gorau bod Cambria di'r ffefryn ar hyn o bryd. Ia. Ond ti eisiau fod y syrif? Oes, 100%. Dwi'n sgwennu ar bapur i ddechrau. Yr holl beth? Fel gyfer. Ie, Dafydd. O dwi'n newydd ddeu gwanes, nid i'w rando ni. Dwi'n sgwennu ar bapur i ddechrau. Dydw i ddim yn sgwennu'n syth ar gyfrifiadur. Unwaith eto, di pobl sy'n gwrando ddim yn gweld gwyn a bethau. Yndi. Achos dyna sut dwi wedyn yn ail sgwennu. Dwi'n sgwennu yn llawsgrifen yn hun, a wedyn dwi'n ei olygu wrth deipio. Dyna di ffordd dwi'n neud. Wyt ti'n ffysi am y llyfr noddiadau a bapur a'r beiras? Yndw. Be di'r ffefryn? Pindir. Ia? Ie. Waw, swy chdi? Ie. Mae hynna'n dweud werth pres, ydyn? Na, na, mae rhywbeth neis fel ti'n gweld darn o waith wedi cael ei gwblhau. Wedyn mae'n wedyn. Mae'r cynnwys yn shit, ond mae'n beth i gael ond o lia mae mewn llyfr bach twt. Be ti eisiau newid pethau? O iawn, dyna beth i'n neud pan ti'n ddeipio fo de. Ti'n sgwennu ei gyd, a wedyn ti'n ail chwarae fo'r cynnwys wedyn. Dwi'n gweld hynna yn ffordd, mae'n cymryd lot mwy o amser. So lot cynt i ti gael o'n syth ar y cyfrifiadur, bysa? Ond... O iawn, diolch yn un. Sgwennu fi'n hun dwi de, o ran mwynhad ydi o de. Mae'n rhywbeth, mae'r ei fatha Kindle, a llai'n darllen ar Kindle, mae'n rhaid gael llyfr go iawn. Ydych chi ddim peth? Sa rwy'n fan hyn yn defnyddio Kindle? Ydych chi? Fi darllen trash, de. O, ia, rhyw fath arbennig. Ond mae'n cnoi biscuits tra mae'n creu. Fi darllen Nordic Noir ar rhywbeth o'r lle, de. Ie. Naw'n ciniog ar Kindle. Ie, wir? Ie, Cael ei siarad yn yr eira, bethau. Na, ffynna lyf. Ia. Wbath sa'ch dim eisiau cadw, allan. Be mae gweddill o'na chi? Sa rwy'n yn teimlo bod llyfr yn... Mae yna rhyw deimlad gwahanol pan mae rwy'n yn darllen. Ie? Sa chi'n cytuno fe yna? Ond dwi'n gwybod, allan y fi sy'n hen ffasio, ond mae well gynnau yn bendant darllen llyfr go iawn lle, y Kindle. So cadw dy ffont, well gynnau efo'n llawsgrifen yn hun. Wel, fel un sy'n licio Times New Roman, mae rai mi gyfadda pan o'n i'n dechrau sgwennu, pan nes i ddechrau sgwennu amdani yn y 90au, o'n i'n defnyddio Comic Sans. O, Bethan, na. Sorry. Genedlaeth i'n bendant. Dyn ni'n mynd nôl i'r 90au cynnar, oce? O, do, mae Catrin yn bita chips o'na. Dy hynny'n neis? Dy hynny'n neis? Leri, dyna dwi'n O, pan ydi Catrin to? Catrin. O, chdi di Catrin? O, jyst yfad wyt ti? Oce, mae gennym ni 2 alcoholic yn y gynulleidfa yma, Gwanes. Dwi'n jyst gwneud pwynt am y Comic Sans. Fi'n athrawes Gymraeg, a os dwi'n ysgrifennu rhywbeth i'r plant yn Comic Sans, maen nhw'n oes maen nhw'n ei plant bach. O, ia. Maen nhw'n cysylltu fi gyda ysgol gynradd i plant bach. So, Maen nhw'n iawn. eiriol. Os ydych wedi clywed am ysgol fel yn ffont? Na. Na. A mae hwnna, dda, mae'r A yn gywir, cos yn bwysig i'r A fod yn siarad gywir, dydy, i'r plant, de. A mae'r dene
dyna'r ysgol ni'n ddefnyddio. A ma'n... A blwc, wir eich fan, ysgol. Na, ysgol. Ysgol. Ie, ysgol. Ie. Mae'n denem yn neis, mae'n crisp, diolch mor dew o Comic Sans. Gael ei gwahanol. Mae'n da. Ond ych chi clywed am bwc yn dyslexia? Na. Na. Fi'n dyslexic, a fi'n bod yn gallu defnyddio fe gyda, os fi'n darllen y we a stuff fel la, a fi'n ffindo bod fi'n gallu darllen y lot yn well. Wel, fi'n ffili darllen really anyway, ond pan mae rhywun yn defnyddio open dyslexia, fi'n gallu darllen yn dda. Be di'r gwahaniaeth? Ie, sut mae'n gweithio? Mae'r llyfrennau weithiau gyda cynffon fwy trwchus. O, oce. Mae'n edrych O, dwi wir. Da ni wedi gorffen siarad am ffont, swan. Ti'n mynd gallu clywed? Ymlaen at Manon. Manon, beth ti wedi bod yn darllen? Dwi wedi bod yn darllen llyfrau plant i gyd yn ddiweddar. Dwi'n meddwl, ers i ni siarad tro dwytha, dwi wedi darllen yr hen llyfrau Judy Bloom i gyd. Dwi wedi darllen yr rai Paul a Danzig, yr pethau ni licio pan o'n i tua 10. Ac am ryw reswm, dwi wedi teimlo fatha, dwi eisiau'r cysur mynd yn ôl i bethau cyfarwydd. Nes i'n mwynhau nhw? Do, yn fawr iawn. Pan o'n i ar ymwyliau, nes i fynd â cyfrol The Wonderful Story of Henry Sugar, Roald Dahl. A dwi dal yn siŵr os di hwnna i bobl ifanc neu oedolion. Straeon byrion ydyn nhw, a maen nhw'n reit dychrynllu rhai o'n nhw. A dyn nhw ddim yn dyddio gystal a sa'n nhw'n gallu. Yna rhai pethau, na, dim gweud. Ond hefyd, mae yna rhyw gysur yn mynd yn ôl a darllen jyst pethau dwi'n gwybod beth sy'n digwydd yn y stori. Dwi'n nabod y cymeriadau ers 30 mlynedd a dwi jyst yn y cyfnod yna. A ni? Sori, o'ch ti'n mwyn yna? Siom. Jyst mae gen i fel o'r restr hir. Oce, Dafydd, beth ti wedi bod yn darllen? A resti, dwi wedi deud o'n do. Dwi wedi deud ar y dechrau do, James Patterson. Do. A Geraint Lewis, Lloerig. Yr 6 tudalen cynta. Oce, iawn, ymlaen at Sian ta. O, mae hon yn dod o'i llyfrau efo hi. Dwi sy'n ddyliri am rhaid, cos da chi gallu cofio beth ydych chi wedi ddarllen am Aled, wedi bod y gall o sgwennu fel lawr o'r rhafod o bapur, a dwi jyst i gafal yn y 3 llyfr dwytha. A dod â nhw bod fi... Dwi'n gwybod am Neil Gaiman ys blynyddoedd, ac o'n i'n wedi darllen un byd gyda fo, The Ocean at the End of the Lane. A nes i fwynhau yn ofnadwy, a dwi'n gwybod pam, mae o jyst yn... Just ffantig, so ni'n mynd i ddarllen o? Na, ti'n llyfr plant iawn? Na, cyd dwi'n meddwl. Os yma'n iawn i blant, mae'n plentyn ydy'r prif gymeriad. Llyfr i bobl ifanc ydi o, i fod? O, na fo. Nes i'n mwynhau o. A Dahl i'r barddoniaeth, A Voice Coming From Then, sydd ar restr fer llyfr y flwyddyn, Jeremy Dixon, ac o'n i wedi cwarfod Jeremy a di licio fo yn arw, so bobl eraill yn prynu llyfrau herwydd hynny. Oes, bod o'n bobl neis, darllen un gerdd, ac yn efo gerdd yn Aberystwyth Dim nes i olygu, ond dwi am mwynhau gyfrol. A Caniadau'r Ffermwyr Gwyllt gen Sam Robinson. Rwy'n gwybod? Dwi'n clywed na. Na, do'n i heb. Dyna drwg efo chwaer i cadw siop lyfrau, mae rhywun yn mewn ac yn sgwrsio ac yn sbio. Ond mae Sam Robinson yn figael o bardd o Fro Ddyfi, mae o hefyd yn gwneud seidar ac yn chwarae'r boran. Un o gyfrolau'r stamp. Dwi'n meddwl mod i'n gwybod pwy ydi. Dim mod i'n nabod, ond ie. Mae o'n i gael Cymraeg o Faldwyn i'w Sam, mae fachlwyd yn ddi-Gymraeg ar aelwyd anamaethyddol yn Rhydychen, Lloegr. A cerddi am fyd-amaeth ydyn nhw. Dwi eisiau darllen nhw eto, cos dwi'n licio nhw, dwi'n cweit yn dall nhw. Ai, gwyna fel la, Dafydd? Fel o dwi'n teimlo am farddoniaeth. Ie, mae'n un pethau ti ddall dy syth, oes. Sdim.
Be dwi sgwennu sy'n ffiled ydy, ond dwi'n creit yn dall greu yn hein. A mae'n cyfeirio at y ffermwr gwyllt mae weithiau fatha sa'r ffermwr yn Rywaidd a weithiau fatha sa'n fenywaidd. A dwi'n cymryd bod hynny'n hollol bod cysol. O, a sôn am hynna, dwi'n newydd ddechrau'n chydig dudalena o lyfr Owen Hurcum, Don't Ask Me About My Genitals. O, ni'n gwybod bod gen yma'n lyfr. Oes? Achos oedd o'n faer. Oedd o'n faer Fangor oedd. Ia, mae o'n weld yn fwy llifyr Dwi'n ofnadwy. mynd abod am yna weld mor ddifyr. Ia, dyma? Ond y llythrenol chydig dudalena, felly fi fydd hwnna'n mynd i drafod tro nesaf. Da. Da chdi? Di hynna ddigon Bethan? Wel, na i'n neud o'n... Na i drio gywasgu fo rhywmaint, ond na i ddechrau efo llyfr nath mond costio pint, sef un o'r gyfrau stori sydyn, felly os da chi'n rhy brysur i ddarllen, mae stori sydyn yn wych, mae criw yn ni di sgwennu ddyn nhw'n do. Ond nes i just ffindio yn y llyfrgell, di gwir, un noson gan Llio Elain Maddocks, a rom-com dio, rom-com ffraeth ysgam na, ysgam nes i fwynhau o, darllen ar y patio, efo panad, ac oedd gen i digwydd bod polen o apricots, ac oedd o just yn mynd yn perffaith. O'n i licio'r cymeriadau, y sefyllfa, a ffaith bod y boi yn byw yn Ffrainc, a bod o'n licio Wistrus, a bod o'n casau priodasa, hello fi hefyd, oedd o just, fyddwch chi'n chwinciad o ddarllen o, ac oedd o'n gret. Pint! A wedyn, rhywbeth tebyg ydy dathlu gan Rhian Cadwaladr, o'n i'n lansiad hwnnw gan Arfon wthnos dwytha, mae'n dipyn tewach na'r llyfr pint, wrth gwrs, o dim yn dew iawn, fyddwch chi'n chwinciad yn darllen hwn chwaith, a beth ydi hanes 4 o ffrindiau yn mynd i Efrog Newydd i ddathlu pen-blwydd yn 60, a nes i chwerthin, nes i grio, a ges i ddarn o'r gacan yn y lansiad. Bosib mod i wedi cael Covid hefyd, ond na ni'n sôn am hynny. A sef o'n eich whip o ffilm, feel good, dych chi'n bod math o peth dych chi eisiau gweld. Yn lle'r holl bethau depressing sydd ar ysbrydeg. So hwn yn lloni'r galon. A hefyd ynddo, llyfr o plant, nes i wirioneddol fwynhau llyfr gen ti, Manon, Diffodd y golau, yr un am Sums. Diolch. Mae fyr uffernol, dydy? Ond mae just weithiau, dych chi eisiau llyfr, dych chi'n gallu gorffen mewn un ysteddiad. A nes i wirioneddol fwynhau. Fel un sy'n casáu Sams. Wel, nath nhw gomisiynu fi sgwennu 2 nofel i blant am reoli arian. A nath nhw ddim gofyn i weld Statements Bank cynt. Nath nhw ddim di roi'r sion i fi. Ond nes i wir mwynhau. Y peth di efo'r llyfr yna, does na neb di darllen o. Dwi'n mwyn bod nhw'n just diflannu rysyd. A wedyn, dwi'n falch bod chdi di darllen o, achos dwi'n gwybod am hwnna. Diwadd cynradd. Oce, ia, jyst meddwl mae gen i wyres i Sums i mi chryfder i bron i felly. Wel, dwi ddim di chwaith, mae'n iawn. Ond ti'n gwybod sut nes i ffeindio allan amdano fo? Am bod yn ysgol gynradd ydi sôn amdano fo ar Twitter. O, ia. Felly, drwy blant ysgol, ia, oedden nhw wedi gwneud, oedden nhw wedi pleidleisio pa gymeriad oedd yr un mwyaf o pwy oedd yn ystyried teimladau bobl eraill fwyaf a un o'r gymeriadau di ar ei ennill. Felly dyna pam eisiau llyfrgell a chwilio am y llyfr. Wel, diolch am wneud yr ymdrech, Bethan. Rhynau beint i chdi pan ti well. Well ti'n neud. A wedyn, hefyd, un o'n nysgwyr i, dwi'n dysgu Cymraeg oedolion, nath i ddeithau bod i di darllen Samsara, neu Sam Sara, nofel y gyfer dysgwyr gan Sonia Edwards, ac oedd hi'n dweud, o ma dda. Felly nes i archebu hwnnw fyd, a mae o'n gynnil ac yn glyfar fel sa chi'n ddisgwyl, a nes i wir fwynhau. Just am bod rhywbeth i blant neu i ddysgwyr, dim yn golygu bod ni methu fwynhau yna chdi. Achos dwi'n gwybod, un o llyfrau hoff lyfrau fi, y marn mam, na ci. O, di hynny'n ei sens. Ffefrynna mam gen i ydi llyfrau dysgwyr i, Blodwen Jones, felly. Cho, dim yn licio'r lleill. Beth bynnag. Un arall y gyfer bobl ifanc, Mana Wydan Jones, y Pair Dadeni gan Alan Davies, fo sgwennodd am Taliesin Macleavy, ond Manon. Dreamy Taliesin.
The Dream Taliesin. A dwi'n meddwl bod yna ddeunydd trioleg fan hyn fyd. O lia 2, beth bynnag. Mae'r syniad y wych, mae gennych chi hogyn ifanc, swyl, hogyn ysgol. Diolch wedi siarad ers colli dad. A mae'n sydyn yn dysgu i fod o'n perthyn i Mana Wydan fab Llyr, sef frawd i Bendigeidfran a Branwen, a bod angen fo fynd i ryw ynys ddirgel ar arfordir Sir Benfro i weld os oes gennym fo allu arbennig fel rhyfelwr. Dych chi'n dal efo fi? Felly mae yna rhyw dwtio eich Harry Potter sech Hogwarts yn dysgu ymladd y belly, ond mae o'n mor Gymreig, achos bedio, mae disgynyddion Efnisien a Gronw Pepper a bobl ddrwg felly yn chwilio am ffeit. Felly mae gen ti, a wedyn mae o'n perthyn i'r ochr dda, felly mae gen ti drwg fysus da, a hefyd mae gen ti'r ochr realistig, yr heddlu heddiw. Nes i wirioneddol fwynhau. Mi nath o'n haro fi, mae enwa straeon y Mabinogi'n ffres yn y meddwl i, am bod fi wedi bod yn sgwennu'r mwth arall. Ond faint o bobl ifanc heddiw fysa yn gwybod a diddordeb, dwi'n yn gwybod. Ond gawn ni weld. Dwi'n gobeithio fydd hwn yn cydio. Felly ni ofyn, yd y fab di Manon? Ger? Wyt ti'n gwybod pwy di Mana Wydan fab Llyr? Wyt ti'n gwybod pwy di Mana Wydan fab Llyr? Mab Nain Bont, na. Dwi ddim yn fab i Nain Bont, na. Yn y Mabinogion. Ia. Beth am y bobl eraill yn y gynulleidfa? Dych chi'n gwybod? Beth pawb yn edrych ar ei sana? Mae'r cwricwlwm newydd yn newid. Mae'r cwricwlwm yn newid mis Medi. Ni wedi dechrau yng Ngwynllyw, ni wedi dechrau gwneud uned Mabinogi blwyddyn 789. So ni newydd wneud stori bran o'r blodeuwyr iddyn nhw. Wrth i bod e. Dwi'n gallu uniaethu fe gyda heri a... So, ie, na, mae fe'n gweithio. Be dwi wedi ffeindio mewn ysgolion ydy bod nhw'n gwybod y chwetla sy'n agos atyn nhw. Os ti'n mynd i llan neu gell lydan sy'n nhw'n gwybod am blodeuwedd. Os ti'n mynd i dyffryn yn allan, maen nhw'n gwybod y tamar llai. Y lleol, plwyddol. Ia, oherwydd bod chdi gallu dweud, o ia, fanna oedd ddigwyddodd hynna. Mae cath yn ni o'r enw Bendigeidfran. A os mae ffrindiau neu teulu siarad Cymraeg neu felly ddim siarad Cymraeg yn gofyn beth yw enw'r gath, ni'n gweud Bendigeidfran. A mae bron pawb yn gweud, be, pwy? Pwy? Bron pawb. Bendi what? Ond unwaith ni'n esbonio a hanes yr enw a cymeriad a pam di enw Bendigeidfran, maen nhw a diddordeb yn syth. A hyd yn oed os maen nhw ddim wedi clywed am straeon y Mabinogi, maen nhw a diddordeb. Mwy o bobl a iaith neu iaith gyda, really, byddwn ni'n dweud. Beth sy'n o'r bet? Cytuno. Ond ie, mae'n bwg trafod yn postulus. Dwi'n cofio straeon y Mabinogi o'r pantomimes pan i'n fach. Ie. Dwi'n cofio nhw, a dyna... Ni rawd bod ysmyddadau yn menyw, jyst actually fenyw bwydo. O ti'n gweld. Be amdano chi? Dych chi'n gyfarwydd ar Mabinogion? Dych chi... Achos faint o bobl mewn gwirionedd sydd yn darllen ac yn gyfarwydd ar Mabinogion erbyn hyn. Felly rhywbeth canol. Gofyn dwi. Dwi'n meddwl efo'r arddegau hun, mi fetsa llyfrau Alun Davies boblogeiddio nhw efo rhy hun, de. Llan dyma? Cos nes i... Dwi'n licio teitl, de. Na, ti wedi sgwennu nhw hynna byddan? The Mab. Ti'n clywed ni? O, The Mab, o ia, fi gyfieithodd bob un stori oedd hwnnw i'r Gymraeg. Ia, nes i'n tyfferthu dweud bod The Mab ddim yn gweithio yn Gymraeg. Oedden nhw'n gwybod. Ond os ti eisiau gwerthu rhywbeth dros y ffin, ti'n gorau mynd am yr teitlau byr bachog mamon ni. Dwi'n yn gwybod. Mae fatha bobl sy'n galw Dolgella'n dol. Dwi'n neud yna fatha. Dwi'n neud yna. Da ni wedi cael y ffrau yma ymlaen. Wyt ti go iawn? No, amach. Dwi'n yn gwybod os dwi'n wedi siarad efo ti eto. Manon. Pam, beth sydd o'i le ar hynny? Pam bych chi'n gwrthwynebu hynna, Gwanas? Dim yn clywed. Neu dim eisiau ateb y cwestiwn.
Achos, mae bobl Dolgellau'n gwingo fan hyn. Dolgellau, so, dol, dio ddim dol, de. A pan mae rhywun yn dweud, are you going to dol? Mae just fatha, sa ti sôn am ddoli, mae just dol. Doedd bobl byth yn talfyru Dolgellau Stalwm, doedd ddim angen. Mae ni twristiaid sydd wedi dechrau fo, ac am bod yn swnio'n cool, mae bobl ifanc di bach yn efo, a bobl ddyla wybod yn well fatha Manon Steffan Ros. Jyst yn cymryd llai o egni i ddeud. Sgyn i'n amser Mae hyn yn wir. Dolgellau. Cer di nôl i dow. Da chi'n dod o'r Dolgellau? Beth bynnag, o'n i wastad yn galw Machynlleth yn mach. O, Don Gwanes. Mach, erioed y mam yma llwysam. Ie. Yn mach wedi'n sôn yn mynd i mach, ynddo? Ie. A mae'n rydw i arfer dweud i port sydd ydy'r un fath o Ond dwi efo y Bethan ar hynna'n sicr o ran. Y ffordd mae'n rhaid yn newid ynddo, yn ysgol gestan arbennig. Felly mae Dahl yn gwylltio chi. O, hwn dweud. Amen. Rei, dwi'n cael sôn am rei o'r llyfrau Saesneg dwi wedi darllen? Na, gwyt, mae'n chwarter i 4. Oce, ta, na i sôn am heini tro nesa. Maen nhw'n dda iawn. Reit. Mae'n chwarter i 4, da ni fod i sôn am Marion Eames. Reit, oce. Fel o'n i'n dweud ar y dechrau, mae pwyllgor y sesiwn di gofyn i sôn am Marion ei llyfrau, oherwydd mae yn Dolgellau gath i macu, ac yn ysgol Dr Williams gath i haddysg o peth yna fo. Ond yn Mhenbedw neu Birkenhead gath i geni i'r ienni Cymraeg, a fanno fydd ei nes oedd hi'n 4 oed. A oedd hi'n dangos o gallu sgwennu'n ifanc iawn, ond yn Saesneg, a mae'n stori fanna, dwi'n bos fi gyda ni amser. Ond ar ôl cael swydd yn y llyfrgell y sir yma yn Dolgellau, mi nath i ddarganfod llyfrau Cymraeg. Yey! A bwrw ati o ddifri i wellai Chymraeg. Wedyn mi fydd hi'n drefnydd efo Plaid Cymru, yn Olygydd y Dydd, yn papur lleol ni. Mi gyhoeddodd 6 nofel ar gyfer oedolion, llwyth ar eraill ar gyfer plant. Mi fydd hi'n sgwennu ar gyfer pobl y cwm yn y dyddiau cynnar, Dafydd. A mi fydd hi'n gynhyrchydd radio, fel o'n i. Ac oedd hi'n gerddor Manon. Oedd hi wrth i bodd o Cerdant, i mi nath hi a'n Aunty Margaret i o Bermo ddod yn gydradd gynta ar y ddeiad Gerdant yn Steddfod Caerffili 1950. Och, chi'n gwybod hynna. Dwi'n cofio gweld y llun ar piano Aunty Margaret. Aunty Margaret yn gwisgo het Welsh Lady. Dwi'n bos oedd hi'n perfformio fel e. Beth bynnag, mi nath Marion wedyn, mi ddysgodd i ganu'r delyn y dda iawn wedyn, ac ennill ar ganu i hynny'n gyfeiliant 2 flynedd yn ddiweddarach. Felly, dwi'n meddwl bod ein amlwg, oedd hi'n dipyn o ddynes doedd. Ond, nath yr un ohonych chi chwarfod i'r oed na ddo? Na. Na. Fes ti chwarfod ti? Fi, do. Ond yn anffodus, oedden ni'n colli'n gilydd rwsyd. Pan ddoth hi'n ôl i Dolgellau, ar ôl ymddeol, o'n i'n mynd ffwr i coleg a teithio, felly. Oedden pan oedden ni yn cyfarfod, o'n i braidd yn swil, ac oedd hi braidd yn swil. Ond na i byth anghofio, noson ar ein newid y mywyd i, yma yn Dolgellau, lle oedd y Tourist Information, dwi'n gwybod beth iawn, just allan i Dŷ Siamas, just lawr Gwyllt y sgwar, stafell fyny stair, ond a noson efo hi a Nesta Wyn Jones, a Mered yn cadeirio, yn eich i bio cadeirydd. Da ni rioed i bod i noson lenyddol o'r blaen, a nes i just gwirioni. A mae rhaid bod yn amlwg, achos oedd Mered atai ty diwedd, yn wen o glust i glust a dweud, ydych chi fwynhau hynna, ynddo? Cys o'n i just, a ni'n llygyd fatha rhyw lo, a mae'n siŵr bod yng ngheg yn gored, o'n i di gwirioni. A bod o'n holi mor dda, ond oedd nhw dwy mor ddifur a gonest, a doniol ac yn darllen ei gwaith yn hyfryd. Ond peth i, oeddwn ni'n astudio gwers cerddi Nesta yn yr ysgol, a nes i ddim astudio i mi gofio llyfrau Marion yn yr ysgol. Gwres o'r gorllewin nathon ni lefel o, lle fe rwy'n yn cicio efo fi, ond Sian, nes di astudio stafell dirgel yn yr ysgol? Dwi'n meddwl, ond dwi wedi bod yn trio meddwl beth. Mae Dafydd ddim yn bell yn ôl. Oedd o'n bell yn ôl, Dafydd. Dwi'n yn cofio. Dwi'n dweud Dwi'n just disgwyl hi. Dwi'n yn cofio, dwi'n meddwl, rach mae Gres o Gorllewin yn ni hefyd.
go iawn, o gwneud gallu rioed i chi cofio gwybodaeth, chwdu falle mewn arholiad, cerad o'na, ddim hyd yn oed yn gwybod pa gwestiwn o'n i wedi atab. A camarciad reit dda. Felly dwi'n yn gwybod beth nes i studio lefel o. Heblaw fydra i adro chunk mawr o nes y allan i chi, os da chi eisiau. Ti'n isio? Na. Fes gwrs yn cael gwneud ar ufflwn o speed hefyd. Felly adrodd os yn hwyrol. Jyst i gosod ti'n sgwennu fel awr. Cysgod y cryman oedd lefel o i ni. Ie? Ie. Wedyn, da ni ddim oed, ti'n meddwl. Dyna pam, ti'n meddwl. Ifanc ydyn ni, ti'n meddwl. Ie, cysgod y cryman. Dyna be wnaethoch chi? Lefel o? Be wnaethoch chi lefel o? Stafell Lyrgen? O ie? Mae'n eitha diddorol, achos dwi'n mynd teimlo'n gymwys i fod yn rhan o'r sgwrs yma, achos dwi ddim yn gyfarwydd. Mae yna lot o glasuron dwi heb i ddarllen, a do'n i heb ddarllen unrhyw beth gen Marion Eames. Tan bythefnos yn ôl, achos o'n i'n gwybod bod fi'n mynd i fod fan hyn yn ôl. A nes i ddarllen o, ond nes i wir fwynhau o, a i fi mae'r hanes crynwyr yn ymnadwy o ddiddorol, a'r ffordd mae'n sgwennu am dre dwi'n nabod, o'n i'n meddwl bod o'n wych, ond o'n i hefyd yn meddwl, tyswn i oed tygau, fyswn i ddim yn cael yr un lefel o fwynhad a dwi'n gael rwan. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sydd yn anffodus am astudio pethau yn y ffordd maen nhw'n neud yn yr ysgolion. Lle ti'n... Dyma beth i themau y nofel yma, dyma... Mae'n mor... Fel ti'n dweud, ti'n gallu dysgu ffeithiau a roi nhw mewn traethawd. Dio ddim yn golygu bod chdi wedi cael unrhyw fwynhad o'r llyfr, neu bod chdi wedi cael ymlacio efo'r stori. A o'n i'n teimlo hwnna lot efo Stafell Lyrgen, o'n i'n meddwl, dwi'n mwynhau o ŵan. A dwi'n 40 blwyddyn nesaf, so ni ddim wedi mwynhau o pan o'n i'n 15. O'n i'n dweud wrth mab o fi'n dod i fan hyn i wrando arno chi, ac oedd o wedi gwybod i gwneud, mae o'n 23, ac oedd o wedi gwneud Stafell Lyrgen, dwi'n gwybod, ac oedd o'n dweud, be o'n bod yn nhw mam? Ac oedd o'n heriol yma, dwi fel be mae'n union rwy'n ti'n ei ddeud, oedd o'n dweud. A mae'n anodd dydy, achos o fewn unrhyw ddosbarth, mae gennych chi ystod mor eang o chwaith. A gallu. A gallu. Ond dwi'n dweud hyn, mae llyfr Glas Nebo ar maes llafur tygau hefyd. Felly mae'n siŵr bod yna bobl sy'n meddwl... Mae'r bant rwy'n dweud. Mae'n drwm, dydy? Ydy, ond mae'n rhywbeth nhw'n deall. Maen nhw'n gwylio'r apocalyptic. Deall, deall y byd, yn deall. Mae rai falle yn strygwyr geirfa, ond yn joio'r stori. O, ffiw, diolch. Ond ydy y math o gwestiynau sydd mewn arholiad yn mynd i ladd mwynhad bobl ifanc o Llyfr Glas Nebo dros y blynyddoedd? Cos dwi'n gwybod bod hynna wedi digwydd efo Stafell Lyrgen. Cos dwi'n, fatha chdi, Manon, nes i ddarllen o, dwi'n yn gwybod, illach eich dosbarth, dwi'n yn gwybod. A, sori, ond, o'n i'n meddwl bod o'n iawn, ond nath ymchwel yn hynny, ond nes i dynnu CD, Betsa'n Llwyd yr actores yn perfformio Stafell Lyrgen ar CD o'r llyfrgell yn ddiweddar, a gwrando arno yn y car. Waw! O, dwi'n argymell hwnna. Dim bod fi'n dwb bod fi'n gweld pethau, ond pan mae gennych chi actores yn rhoi'r tensiwn sydd yna, jyst bod gen i ffordd dda yn neud o. O, oedd yma'r un llyfr i fi, ond dwi'n dal i deimlo, os di'n dal yr cwricwlwm, bryd yn ei fo na, sori Marion. So rwy'n yn angytuno? Ond fi wedi dysgu dipyn o athrawes dwi'n lle. Ie. Owen. Dysga sy'n Stafell Lyrgen o nifer o flynyddoedd. Ac mae'na ddarna heriol sôn am y goleuni oedd i mewn ac yn y blaen. So mae'na ddarna cyffroes iawn yna hefyd. Ond dwi'n mynd amyn at ydi o braidd yn anodd i lefel tgau. Ond hyd yn oed efo cysgod y cryman ac yna chi gominyddiaeth,
Felly, dwi'n meddwl bod rhaid ni fod yn ofalus bod ni ddim yn bod braidd yn nawddoglyd ac yn deud oherwydd bod o'n heriol neu oherwydd bod o'n anodd, di bobl ifanc ddim yn mynd i ddart o. Dwi'n meddwl, swn i'n cymryd bod lot o bobl yn deud bod nhw wedi dod ar draws ddyn o Lloerig am y tro cyntaf yn ysgol, a mae pawb wedi gwirioni ar honna. Dydy honno ddim yn nofel hawdd i'w darllen. Felly, dwi'n meddwl bod dim bod fi yn amddiffyn Marion Eames yma, ond dwi'n meddwl bod rhaid ni fod yn ofalus bod ni ddim yn cowtowio ac yn deud o'i nhw'n ei roi pethau syml i bobl. Nes i ddechrau dysgu yn hyn digwydd ar dad, ac yna yr athro Cymraeg am hynny, gyda'r stori, dwi'n ddim ysdi stori wir, ond fel hyn oedd o'n athro'n y stori, ond blentyn yn y dosbarth yn gwyno bod y drama Siwan Saunders Lewis yn rhy anodd yna, ac oedd hi'n gwyno dipyn a fi ddedodd yr athro fo, pan mae sgwennu di at yr awdur, i ofyn i farno, a os di stori wir, mi sgwennodd o Saunders Lewis, ac cael ateb. A'r ateb yn dweud, cytuna fach wi, mae Siwan yn drama llawer i anodd i blentyn 15 oed. Pwyntach wedi gofyn fachgen 15 oed, fydd yr ateb yn wahanol. Yn ffordd, bod yn dibynnu ar y plentyn. Ar y plentyn, ie. Bod yn ystyried un yn blentyn, fatha rhi anodd ond oedd rhywun yn fachgen. Digon neud fath allan ydyn. Mae'n wedi apelio i rai a ddim i bawb yn ysdi. Ond eto, fi'n credu mae'n rhyw llyfr mae athro yn dewis roi i chi. Mae yna pwysau arnoch chi i darllen yna, a'i ddangosoddi fa. So dyw e ddim yr un peth a cael llyfr a mwynhau'r llyfr yna mwyn pleser. So fi'n credu dyna fe diwedd. Fi'n credu athro neu athrawes roi unrhyw lyfr i chi. A os chi'r teip yn efoesol, bod chi ddim wedi mwynhau achos wedi cael ei roi i chi gan yr ysgol. So mae amdano sut chi'n ffeindio'r clasuron hyn heb cael y pwysau yna o gwrdd-wneud efo'r arholiad. Nes i wrthod darllen dyddiadur am Ffranc am flynyddoedd oherwydd bod tro ni'n gofyn yn her. Sgwen beth i ddarllen, oedd o'n roed yn mi. Ac o'n i just... Yn milo, de. Gai ti sôn am lyfr arall, de? Dwi jyst yn mynd ar rywydd holl o wahanol, achos llyfr arall gen Marion Eames dwi'n newydd ddarllen am y tro cyntaf, wythnos dwytha, oedd y ferch Dawel, sydd yn ôl llen y llenor i nofel Sala hi. Ac o'n i'n gwybod byd am y ferch Dawel, a ges i andros o sioc, achos un o'r themau yma di llosgach. Mae'r ferch ma yn syrthio mewn cariad efo'i brawd, oedd ddim yn gwybod bod o'n frawd iddi ar y pryd, ond o'n i fatha, wow, Marion Eames yn sgwennu am bethau fel hyn, a mae gen i ambell i olygfa eitha... Wel, diawsa, mae'n edrych yn rhy ddrwg yn gwrach a gwneud drwch o fel e. Can i mo'n nefi. O'n i'm yn gwybod hyn. A... Sian, ti di darllen o fyd, no, be oedd y farn di? Dwi'n meddwl. Just oherwydd bod fi wedi rhywun rheswm a chdi, bod fi heb i ddarllen o blaen. Ia, ac yn fwy na bod ti ddim yn gwybod bod o'n frawd i ddechrau. Mae'n eisiau cario ymlaen er bod ti'n gwybod dyna ddifyr. Ond o'n i'n meddwl, gen ti chwaer o waith? Ti'n gwybod gen ti chwaer? Oes. O'n i'n meddwl, fi di'r unig un sydd heb brofi perthynas brawd a chwaer. So dwi'n yn gwybod os oedd o'n nychru ni llai. Hynna swnio'n ofnadwy. Dwi'n golygu hynna. Be oedd yn haro i oedd, achos oedd y serengaeth yn eitha ceidwadol ac yn eitha hen ffasiwn. Dwi'n gwybod, os oedd un o'ch chi wedi darllen serengaeth neu'r ferch Dawel? Blynyddoedd nôl. O'n i'n meddwl, achos mae honno'n eitha traddodiadol a hen ffasiwn sy'n ei ddweud. Ond o'n i'n meddwl bod y ferch Dawel, gysi na sioc sy'n i'n cytuno efo chdi gwanas, mi oedd hi yn rhywbeth lle oedd chdi'n meddwl rhyw un rhan o dair i mewn i'r nofel, o'n i'n meddwl, iesu, oce, do'n i'n mynd i sgol hynna. Ond o hynna'n gret, o'n i'n meddwl, achos do, ni eisiau fy wneud, do, yn fwy na'r serengaeth. Gwanes cwn sy'n hachub yn y diwedd? Ia, cwn sy'n ei hachub i. Go cwn. Nath o just yn haro fi, fel, fysa rwy'n ifanc a mwy o ddiddordeb, falle yn y ferch Dawel, cos mae'n codi bethau, allai weld bobl yn y dosbarth yn trafod hyn. Be sydd wedi efo brawd eich fan? Be sydd yn anghywir? Cos mae'n deud yn y Beibl, ond ydy o'n... Oedd o jyst yn codi cwestiynau mwysol, effernol o ddifyr o'n i'n meddwl.
Ond ella bod athrawon ddim eisiau mynd fanna yn y dosbarth. Ella bod o'r rhy... Bo. Ond oedd ti hefyd yn cael cyfeiriadau tuag at ragryth yn doedd, achos bod tad yn cael perthynas. Felly, o'n i'n meddwl bod y ffordd oedd hi'n taflu'r dargydion yn fan yna yn deud bod yna'n bach o ragryth yn y ffordd o'na bobl yn gweld parchusrwydd. Dyna be o'n i'n weld yn eitha clyfar ynglyn â be oedd hi wedi gwneud yn fan yna. Ond o'n i'n teimlo bod yr rhieni fynd ar wyliau, o'n i'n meddwl bod hwnna'n bach yn gyfleus. O'n i'n pwtio mewn ffordd bod nhw wedyn yn colli allan ar y ddrama chydig. Ond y fi yna. Ie, nes i wneud am hwnna i'ch cartre, de. Nesta Wyn Jones nath olygu rhan fwyaf o lyfrau Marion Eames, a nes i gysylltu fe yn gofyn sut dderbyniad gath y ferch dawel pan ddoth o allan. Ac yn anffodus doedd hi'm yn cofio. Mae'n deud ei ofyn i Gwerfyl Pierce Jones gyngor llyfrau. Doedd honno'm yn cofio chwaith. Cos o'n i'n meddwl, os ti di arfer efo rhywun sy'n sgwennu nofela hanesyddol hyfryd mae pawb yn hoffi, i ddod allan efo rhywbeth sy'n sôn am losgach, wow! Oedd o'n sioc, ond allan bod bobl jyst ddim wedi sôn am peth. Ond ia, o'n i'n mynd i ddweud, ydy hynna rhywbeth bwriadol, bod pawb jyst yn cysylltu Marion Eames hefo stafell ddirgel, a mae'r nofelau eraill wedi cael ei anghofio amdani nhw dryn. Ar wahan i Hela Cnau, nes i fwynhau honna. Nes i ddarllen honna flynyddoedd yn ôl. Gwneud meddwl bod hwnna'n dda. Honna di'r un sy'n cael ei chanmol fwyaf. I Hela Cnau? Hela Cnau. Ie. So rwy'n darllen hwnna? Pa rhaid i'r gorau o'r holl nofela ydych chi wedi darllen gyda Marion Eames? Pa rhaid i'r... Ie? Hela Cnau, ydych chi. Ti'n os? Dwi'n darllen lot i fod yn ôl. Ie, sa'n lluniau yna beth. Sa'n lluniau nhw, Edrych ar ddyddiadau cyhoeddi o'n i rwan, gan chi fel bod fi jyst ddim wedi ddarllen y distaw yma fi. Cos stafell ddirgel 1969, oedd hi'n 1992 ar y ferch dawel. Felly faint o... Dwi'n gwybod faint o fwlch ar hwn ferch dawel a beth bynnag oedd y nofel ddwytha. Sa'n ei gaeth falle cyn... Sa'n gaeth yn 85, ie? Yn daith, lle? 1985. O ie. Lle yna fwlch golau wedi bod oedd? So 7 mlynedd, Be am i llyfrau plant yw, so rwy'n di darllen heini, achos nes i ffindio hyw ar adar aur oedd am bobl yn dwy'n wyau a dwy'n cywion adar sglyfaethus fatha ebogyd tramor o belly. Ac o'n i wedi cymryd yn ymhen o di bobl yn ymwneud hynna wan. Ond ar ôl Google, yn dyn mae bobl dal wrthi ar gyfer marchnad y dwyrain canol, wyddwn i rioed. Felly nes i fwynhau, cofiwch. Felly os ydych chi isio llyfr ar gyfer person ifanc sy'n licio adar, doedd o ddim yn ddrwg o gwbl. Nes i fwynhau, oedd allan yn 1987 a'i ail argraffu 1991, felly nath o werthu dipyn do. Nes i fwynhau hwnna. Rwy'n arall i darllen un o'i llyfrau plant i. Ie. Oeddech chi fod i wneud eich gwaith cartre blantos? Ond ni mewn stafell, yn ôl hwb, so nath rhywun gweithio gynharach, taw piano Marion Eames, yw hwnna tu ôl i ti. So mae yna fwy o gysylltiad gyda ni at Marion Eames na ti. Go iawn. Ie. Go on, David. Wel, ar y nodyn yna. Dwi'n tafod y pethau at i gyd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yn fawr, dra. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please.
Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.